Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Хуымгӕнӕны мӕй кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ йӕ ном Еола. Ныртӕккӕ наукон ӕгъдауӕй бирӕ иртасӕн куыстытӕ цӕуы ӕмӕ уый зӕхкусӕджы хӕстӕ ӕнцондӕр кӕны. Зоны, цы байтауын хъӕуы ӕмӕ кӕцы рӕстӕг. Фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕ зӕххы куыстытӕ нымадтой ӕрдзы фӕзындтӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, ӕнхъӕлмӕ кастысты дзывылдары ӕртахтмӕ. Махмӕ уый цымыдисаг фӕкаст ӕмӕ нӕ бафӕндыд фыдӕлты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ нырыккон наукон куыстытӕ иумӕ бабӕттын. Ууыл та ныхас кӕнӕм Паддзахадон хӕххон аграрон университеты ахуырадон наукӕйы хайады разамонӕг Хадыхъаты Артуримӕ. Дӕ бон хорз, Артур. Боны хорзӕх уӕд. Уӕдӕ афтӕ куы раздӕхӕм ивгъуыдмӕ, уӕд цымыдисаг уыдис нӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕнӕ дзывылдар кӕд ӕртахдзӕн, кӕнӕ малусӕг кӕд ссӕудзӕнис, цавӕр ӕууӕлтӕм гӕсгӕ ма, ӕрдзон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ ма архайдтой? Ӕнӕмӕнгӕй гыццыл ерынмӕ хъуыстон уыцы хабӕрттӕ. Ӕр-иу фыдӕлтӕ-иу афтӕ куы федтой, хурныгуылд сырхӕй куы разынди, уӕд райсом загътой, хурбон уыдзӕн, сӕхи цӕттӕ кодтой райсомы бонмӕ куыстмӕ. Хъӕууон хӕдзарады куыстмӕ куы рацыдтӕн мӕхӕдӕг, уӕд зӕронд агрономтӕ-иу дзырдтой уыцы хабӕрттӕ. Мӕнӕ, зӕгъгӕ, курага ракалдта дидинӕг зӕхх схъарм и, тауын хъӕуы. Мӕнӕ акъаци дидинӕг ракалдта, бауромын хъӕуы дарддӕр. Чидӕр ӕнхъӕлмӕ касти хурхӕтӕнмӕ, кӕрдӕджытӕ йедтӕ куы тыдтой, уӕд-иу хурхӕтӕн-иу куы фӕци, уӕд нал куыстой. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм ӕз дӕр хъуыстон. Ноджыдӕр ма куыд уыди, зӕронд агроном-иу алы бон дӕр иу боныг фыста хабӕрттӕ. Ӕмӕ-иу чи цы бакуыста, уый ныффыста, фӕлӕ хицӕн бынаты афыста курага дидинӕг ракалдта, ӕхсынцъы дидинӕг ракалдта, кӕнӕ акъаци дидинӕг ракалдта. Уыцы хабӕрттӕ-иу фыста. Мӕргътӕ дӕр батахтысты, не рбатахтысты. Уыцы хабӕрттӕм-иу мӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ агроном йӕхӕдӕг уыцы боныгмӕ-иу бакасти, ӕмӕ куыд уыди, цы уыди, уыдонмӕ-иу касти. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ пълӕнттӕ кодтой, куыд тауын хъӕуы, кӕд хуым кӕнын хъӕуы, кӕд бауромын хъӕуы кусын. Уыцы хабӕрттӕ фехъуыстон зӕронд кусджытӕй дӕр. Афтӕмӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ наукон куыст фидаргонд у нӕ фыдӕлты цы ӕрдзон фӕзындтӕм кастысты ӕмӕ цы фидар кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнгӕй уыцы хабӕрттӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, фӕлӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг наукӕ тынг фидар къахдзӕфтӕй цӕуы размӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады наукӕ дӕр афтӕ цӕуы. Ӕмӕ рауадзынц ног сорттӕ, ног гибридтӕ. Ӕмӕ уыцы ног гибридтӕ ног боныхъӕдмӕ, ног уавӕртӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ фылдӕр тыллӕг цӕмӕй дӕттой, ахӕм гибридтӕ цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы гибридӕн дӕр вӕййы йӕхи фӕзилӕнтӕ, кӕд ӕй тауын хъӕуы, цас ӕй тауын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ наукӕ алы хъӕууон хӕдзарады кусӕгӕн дӕтты йӕ уынаффӕ, афтӕ бакӕнут, зӕгъгӕ. Стӕй акӕс-ма дӕр тӕккӕ боныхъӕд баивта, раздӕры заман уӕддӕр нӕм зымӕг уазалдӕр уыди. Сӕрд иу гыццыл афтӕ хъарм, ӕртӕккӕ цы хъармддӕр бацӕуы, дон цух вӕййӕм кӕддӕриддӕр мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг. Ӕмӕ хӕхтӕм дӕр куы акӕсай, уӕд нӕ цъититӕ иу гыццыл фӕбӕрзонддӕр сты. Ӕмӕ раздӕры цъӕхнау рӕгътӕ хизӕн бынӕттӕ чи уыдысты, уыдон ӕртӕккӕ схъӕд сты. Ӕмӕ хохы дӕр боныхъӕд баивта ӕмӕ уыдон дӕр кӕсынц ӕндӕр уынаффӕтӕм, ӕндӕр ӕвдисӕнтӕм фӕкӕсынц ӕмӕ куыд кусой дарддӕр, уымӕ дӕр. Зӕгъ-ма, растдӕр хуым кӕнын кӕд у уалдзӕджы ӕви уӕддӕр ӕй фӕззӕджы хъӕуы бацӕттӕ кӕнын? Ӕнӕули афӕлдахын хъӕуы фӕззӕджы. Уый тыххӕй ма уӕддӕр куы йӕ афӕлдахай, куы йӕ бахуым кӕнай, уӕд зӕхх къуыбӕрттӕй рахауы. Мӕ уыцы къуыбар куы бахус вӕййы, уӕд ахӕм хъӕбӕр вӕййы. Зымӕгон та уыцы дон къуыбары мидӕг цы дон вӕййы, уый асӕлы ӕмӕ къуыбар апырх вӕййы. Ӕмӕ уалдзӕгмӕ вӕййы лӕгъз, фӕлмӕн зӕхх вӕййы. Уалдзӕджы та йӕ куы бахуым кӕнай, уӕд уыцы дон бахус вӕййы ӕмӕ къуыбары хъӕбӕрӕй базайы ӕмӕ дарддӕр зӕхкусӕгӕн къуылымпыты йеддӕмӕ нӕу. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг ӕй загътай, ӕртӕккӕ боныхъӕд дӕр ивы. Ацы аз зымӕджы кӕрон рауарыд митмӕ, чи зоны, ӕмӕ уый хорзырдӕм ахады цы фӕзыгӕндтӕ байдыдтой. Ӕнӕмӕнгӕй уый хорз у, ӕмӕ зӕхх донхъуаг нӕу, ӕртӕккӕ фӕзыгӕндтӕ донцух не сты, хорз зайынц ӕмӕ явкӕ дӕр цы нӕ кӕнӕм. Уый раст зӕгъыс, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ уыдис афтӕ, ӕмӕ-иу уӕвгӕ дӕр мит нӕ рауардис ӕмӕ ахӕм гӕнӕнтӕ ис наукон ӕгъдауӕй, уӕд цавӕрдӕр хъацӕнтӕ бахӕссын, цӕмӕй тыллӕгыл фӕзына? Донцух куы уа зайӕгой, уӕд ын цы бакӕндзынӕ? Ӕрмӕстдӕр ын хъуамӕ дон бахӕссай. Фӕлӕ уыцы хъарм зымӕгтӕ ӕрмӕстдӕр донхъуаг нӕ нӕ уагътой. Афтӕ-иу уыди, хамиаччытӕ чи сты, уыдон-иу нӕ бафынӕй сты. Мӕ сӕхицӕн мӕнӕ цы бацӕттӕ кодтой зымӕгмӕ, уыдон-иу зымӕг бахордтой. Ӕмӕ рагуалдзӕг рацыдысты ӕмӕ хормаг уыдысты. Мӕ-иу цы байтыдтам, уыдон-иу фӕстӕмӕ хӕрын райдыдта. Ахӕм бӕлӕгътӕ дӕр нын цыди, ӕмӕ уыцы хъарм зымӕг афтӕ нӕ иу гыццыл бакъуылымпы кӕны алы ран дӕр ӕмӕ Уӕддӕр цыдӕр кӕнӕм. Хъуамӕ хъӕууон хӕдзарады кусӕг алыздыгӕй дӕр йӕхи бацӕттӕ кӕна. Афтӕ вӕййы донцух, уӕд хъуамӕ дӕм оросительный системӕ бацӕттӕ кӕнай. Уый раст зӕгъыс, фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы системӕтӕ, кӕй кой кӕныс, уыдон сты кадавар, кӕддӕр сӕ ныппырх кодтой, бӕлӕгътӕ дӕр асастысты. Ныртӕккӕ цӕмӕй уыдон сног кӕнай, уый у хицӕн фарста ӕмӕ домы бирӕ фӕрӕзтӕ. Се ппӕт зӕхкусджытӕ уымӕ цӕттӕ не сты. Ӕмбарӕм ӕй, фӕлӕ уӕддӕр зӕхкусӕг уымӕ цӕттӕ хъуамӕ уа. Кӕд ӕй фӕнды бакусын, кӕд ӕй фӕнды хорз тыллӕг сисын, сабыргай-сабыргай уыцы хабӕрттӕ баног кӕнын хъӕуы. Кӕнӕ уыцы зӕронд системӕтӕ ӕртӕккӕ ног системӕтӕ ис, ӕмӕ уыцы ног системӕтӕ сабыргай-сабыргай цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ зӕронд системӕ бацалцӕг кӕнын зынаргъдӕр слӕууы. Фӕлтау уӕд ног системӕ сабыргай балхӕнын хъӕуы ӕмӕ алцыдӕр уӕд донцух нӕ уыдзынӕ. Ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды хоры куыст кӕнай, кӕд дӕ фӕнды мыггаджы куыст кӕнай, мыггаджы куыст куы кӕнай, уӕд дын пайдаджын у. Ӕмӕ уӕддӕр кӕд дӕ фӕнды пайда кӕнын хъӕуы хӕдзарадӕй, уӕд афтӕ иу гыццыл дзы зӕххӕн дӕр цыдӕр дӕттын хъӕуы. Артур, дывӕццӕгӕн дӕхӕдӕг фылдӕр кусыс хъацӕнтимӕ. Уыцы хъацӕнтӕ кӕй равзарут, кӕй скӕнут, уыдон фылдӕр сты нӕ республикӕйы климатмӕ гӕсгӕ ӕви сын ис ӕндӕр рӕтты дӕр пайда кӕнын? Цы хъацӕнтӕ кусӕм, уыцы хъацӕнтӕ алы ран дӕр кусӕн ис. Мах цы наукӕйы кусӕм, уыцы наукӕ нӕхи регионы йӕ афӕлварӕм. Дарддӕр кӕмӕдӕрты фӕдзурӕм, наукӕйы чи кусы, уыдон дӕр сӕхи регионты дӕр ӕй афӕлварынц. Ӕмӕ ахӕм рекомендаци дӕттӕм алы регионмӕ дӕр, алы зӕххӕн дӕр йӕхи рекомендаци дӕттӕм. Фӕлӕ хъацӕнтимӕ кусӕн алы ран дӕр ис. Ӕнӕ хъацӕнтӕ ӕртӕккӕ кусӕн нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕртӕккӕйы хъӕууон хӕдзарад ахӕм тагъд цӕуы ӕмӕ ӕрдзон хабӕрттӕ мӕнӕ цалынмӕ зӕххы мидӕг бамбийа, зӕгъгӕ, цалынмӕ йӕ фӕстӕмӕ зайӕгойӕн радта хъацӕн. Ӕртӕккӕйы хъӕууон хӕдзарад уыцы рӕстӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын не вдӕлы. Ӕмӕ уый тыххӕй наукӕ сарӕзта минералон хъацӕнтӕ. Ӕмӕ мах та уыцы минералон хъацӕнтимӕ куыд кусын хъӕуы, уый рекомендаци дӕттӕм, цас хӕссын хъӕуы, кӕд хӕссын хъӕуы. Раст дзы куы нӕ бакусай, уӕд афтӕ вӕййы, Ермах иууылдӕр зонӕм, иуӕй-иу картоф, харбыз свӕййы нитраттӕ фӕбирӕ вӕййынц. Ӕмӕ уыцы нитраттӕ адӕймагӕн зиан хӕссынц. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы нитраттӕ зиан ма хӕссой, уый тыххӕй хъуамӕ алы хъӕууон хӕдзарады кусӕг зона, кӕд хӕссын хъӕуы, цы хӕссын хъӕуы ӕмӕ цас хъӕуы. Ӕмӕ ууыл мах наукӕйы кусӕм, цӕмӕй адӕмӕн минералон хъацӕн зиан ма рхӕсса. Стӕй ма уыцы иу тыллӕгӕй уыцы иу ран куы пайда кӕнӕм, уӕд зӕхх дӕр мӕгуырау кӕны. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕсут уыцы фарстатӕм. Ӕнӕмӕнгӕй зӕххӕн мах нымайӕм алы зайӕгой цас рахӕссы зӕххӕй, уымӕй къаддӕр хъуамӕ хъацӕн ма бахӕссай. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр-къаддӕр хъацӕнтӕ куы хӕссай, уӕд зӕхх мӕгуыр кӕны. Ӕмӕ афтӕмӕй йыл куы кусай иу 15 азы, уӕд зӕхх ныммӕгуыр вӕййы ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн цы зӕхх хъуамӕ ныууадзӕм. Бирӕ хӕдзарӕдтӕ фылдӕртӕ кӕнынц нартхоры куыст. Зӕххытӕ сӕм уыйбӕрц нӕй, уымӕ гӕсгӕ рауайы афтӕ ӕмӕ уыцы иу ран байтауынц ӕдзухдӕр нартхор. Уыцы хабар, хъыгагӕн, рауади уый тыххӕй, ӕмӕ раздӕр Советон Цӕдисы куыд уыди плановая экономикӕ, зӕгъгӕ, алы колхозӕн дӕр уыди план, ӕмӕ цы рзайын кодтой-иу, уыдон нӕ хъуыды кодтой, кӕдӕм сӕ фӕкӕндзысты. Паддзахадмӕ сӕ-иу радтой, ӕмӕ паддзахад йӕхӕдӕг хъуыды кодта, кӕдӕм сӕ ратдзыстӕм, кӕдӕм сӕ цы сын скӕндзыстӕм. Ӕртӕккӕйы хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ уыцы хабарыл ма хъуыды кӕнынц, сӕ тыллӕг цы фӕкӕндзысты, кӕдӕм ӕй ауӕй кӕндзысты, зынаргъӕй, асламӕй. Гъемӕ афтӕ рауад, мӕнӕ кӕддӕр нӕ республикӕйы спъиртзаводтӕ сбирӕ сты. Ӕмӕ спъиртзавод куыстой фылдӕр надхорӕй. Ӕмӕ нӕ хъуыды кодтой, цы йӕ фӕкӕндзысты надхор, зыдтой йӕ спъиртзаводӕй балхӕндзысты ӕмӕ уыл иууылдӕр надхор тауын райдыдтой. Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ Уӕрӕсейы арӕнты стӕм, ӕмӕ ардыгӕй мӕнӕу дӕр ласынц, хъӕбӕрхор дӕр ласынц, экспортный вариант Арменимӕ, Иранмӕ, Азербайджанмӕ. Ӕмӕ нӕ республикӕ у ахӕм уавӕры ӕртӕккӕ ам ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ӕрбаласынц хор ӕмӕ ардыгӕй йӕ фӕсарӕнтӕм ласынц. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр нӕхи зӕхкусджытӕ дӕр дарддӕр ма цӕмӕ хъуыды кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ надхор, мӕнӕу, хъӕбӕрхор зайын кӕндзыстӕм ӕмӕ ууыл кусдзыстӕм. Зын у ер пъамидор куы ныссадзай, джитъри куы ныссадзай, уымӕн дӕр рӕстӕг ис, цалынмӕ ма фесӕфа. Ӕмӕ уымӕн хъӕуы сӕрмагондӕй бакусын. Ӕмӕ зын у ӕртӕккӕйы рӕстӕг афоныл куы не ссарай, кӕдӕм ӕй фӕкӕндзынӕ, уӕд дын фесӕфдзӕн. Ӕмӕ Цыбыр ныхасӕй, ӕнцондӕр куыд у фермерӕн афтӕ архай, цӕмӕй цы хӕрдзтӕ бахӕссы, уыдонӕй ӕфтиаг райса. Афтӕ у, афтӕ, Влада. Бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр, рӕстмӕ ут. Кӕд быдыры фӕллойгӕнӕгӕн йӕ ахсджиаг куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, уӕд фосткуыстгӕнджытӕ та уалдзӕджы ралӕудимӕ чысыл сулӕфынц. Зымӕджы дӕргъы сӕ фосыл дзӕвгар бафты, уый сын ӕхцон вӕййы. Куыд ацыд фосы зымӕгуат Рахизфарсы районы, уымӕй бафарстам районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсары. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уалдзӕг йӕ тӕккӕ тӕмӕны бацыдис, фӕлӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фос зымӕгуат фӕцис. Хуыцауы хъарумӕ фӕндӕй та нӕ зымӕг дӕр фӕцис. Ацы аз нын кӕд фарон хус аз уыди, уӕддӕр нын иннӕ азтӕй ӕнцондӕрӕн азти нӕ зымӕг. Бирӕ ӕнцондӕрӕй. Фарон хус аз уыд, фӕлӕ холлаг бацӕттӕ кодтам ӕмӕ та уалдзӕгмӕ дзӕбӕхӕй бахӕццӕ стӕм. Цы холлӕгтӕ бацӕттӕ кодтат, уыдон цытӕ сты? Холлаг фӕззӕджы бацӕттӕ кодтам ма ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ацы куыстуаты йеддӕмӕ нӕм силос никуы уыди, ӕрдӕрӕй сӕхи чи нӕ бахъуыди, уый ӕрдӕр ма уӕй кӕнынц, фӕлӕ нӕм хос уыди 7000 тоны бӕрц районы, хъӕмп 12 000 тоны бӕрц. Стӕй нӕхи хор бавӕрдтам фӕззӕджы, уӕддӕр цыдӕр хор бавӕрдтам, нӕхимӕ фӕззыгӕттӕй цы ӕрзади, уыдон, нӕ уый та ма ӕлхӕнгӕ кӕнынц, ма афтӕмӕй фос дардтой. Силос цӕмӕн хъӕуы фосӕн? Стӕй цӕуылнӕ вӕрынц се ппӕт? Силос се ппӕтмӕ фадӕттӕ нӕй. Адонмӕ зӕххытӕй техникӕ сӕмимӕ сӕвӕрдтой ӕхсырӕн хорз у, стӕй фосӕн хорз у, ӕнцон куыст у фосӕн. Ӕмӕ ӕхсыр та дзы хорз дӕтты силос, сочный корм хуыйны, сӕрдыгон кӕрдӕг, зымӕгон силос. Фӕлӕ се ппӕтӕн фадат нӕу мӕ йӕ къух кӕмӕн амоны, йӕ донӕй балхӕны, кӕмӕн нӕ амоны, уый та. Сӕрды фос фылдӕр баззайынц фермӕты мидӕг ӕви вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ хохмӕ дӕр аласынц, ӕви ацы районы нӕ хъӕуы никуыдӕм ласын? Мах стурвос раздӕр уыдысты хохы, ӕртӕккӕ нал, фӕлӕ нӕ фысфосӕн се рдӕг вӕййынц хохы. Ома сын рагацау бадзырдтӕ саразут ӕви куыд? Баныхас кӕн сӕ фылдӕрӕн йӕ уже дӕсмӕ 20 азы, 20 азы чи, хохы чи, ахӕмтӕй сӕ бадзуры мӕ та дӕр. Фосыл бирӕ бафтыд? Ӕрвылаз нӕм бафты 5-7 процентӕй фылдӕр. Цы стурвосыл, фысвосыл фылдӕр 10-15 проценты, фӕлӕ стурвосыл 5-7 проценты фталласт. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фылдӕр фермертӕ фос дарынц ӕхсырӕн ӕви дзидзайӕн? Ӕхсыры куыст бирӕ зындӕр у ӕмӕ йӕ къаддӕр фермертӕ кӕнынц, къаддӕр хӕдзарадтӕ дзидзайы куыст фылдӕр кӕнынц. Фӕлӕ ӕхсыримӕ мӕнӕ стырдӕртӕ и, уыйас стыр не сты, фӕлӕ мӕнӕ зӕронд хъӕуы Заманхъул Дудиат Хъазбегмӕ, ам Кисев Муратмӕ уӕддӕр кӕнынц ис ӕхсыр. Ныртӕккӕ ма цӕуы, цӕмӕй фосыл, ома гак сывӕрой зӕгъӕн ис, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной, цы низтӕ сӕм ис ӕмӕ сӕ бахӕссой сӕрмагонд реестр кӕй хонынц, уырдӕм. Уыцы программӕ хуыйны Хориот, федеральный программӕ Уый куыст дӕр кӕнӕм мах ветеринартимӕ иумӕ ӕмӕ фыццӕгӕм сентябрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг ӕмӕ уӕдмӕ конд уыдзысты. Фылдӕр районы стурвос ис, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ӕви фыстӕ чи дары, уыцы адӕмы нымӕц дӕр фылдӕр кӕны? Стуртӕ фылдӕр и, стурфос хозяйствотӕ фылдӕр и, фыстӕ дзы ӕхсӕз-авд хозяйство йеддӕмӕ нӕ дары. Мӕнӕ кӕцӕйдӕр нӕм райхъуыстис хъазты уынӕр дӕр. Лыстӕг фос дӕр дарынц, ис ахӕм хӕдзарадтӕ. Маргъы куыст чи кӕны? Маргъы куыст чи кӕны, мӕнӕ уырыссагау дзидзайы маргъы куыст бролер, уыдон нӕм ис цалдӕр дзӕбӕх хъӕддых сӕ къӕхтыл чи лӕууы, ахӕм хозяйствотӕ, уый Ӕгъуызарты Мӕирбег, Кокайты Алан, Дӕлӕмӕ мӕнӕ Хербруты фермӕ терфабрик гом кӕны, ахӕм хозяйствотӕ. Ӕмӕ уыдон йӕ куыд нымайын, афтӕмӕй республикӕ цы хъуаг кӕны дзидзайӕ, уымӕн и 20% дӕттынц. Ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд та республикӕмӕ цы дзидза хӕссут, уый фылдӕр кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ӕви къаддӕрӕй-къаддӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, гранттӕ дӕр кусынц ӕмӕ сӕ адӕм пайда кӕнынц. Гранттӕ уыйас ын не ххуыс кӕнынц, мӕнӕн карчы куыст чи кӕны, уыдон ахӕмтӕ имӕ ӕрвылбон ӕртӕ тоны уӕй кӕны, алы бон дӕр дыууӕ тоны, тоны мӕрдӕг ацы районы. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Стӕй йӕ рӕстӕг, йӕ куысты рӕстӕг къаддӕр у, мӕймӕ рдӕг дыууӕ мӕй мӕ ӕхца фӕстӕмӕ тагъддӕр здӕхы. Мӕ уый куыст фылдӕр кӕнынц. Ернӕм мӕнӕ хер ацы аз уже ма сыл бафтыд дыууӕ хозяйствойы. Уый лыстӕг фос куыст чи кӕны? Карчы куыст чи кӕны, ахӕмтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыйа республикӕйы, уыйа се бон бахӕрын дӕр нӕу, ӕддӕмӕ дӕр ласынц. Уӕддӕр мӕнӕ гранттӕ дӕттын куы райдыдтой, паддзахадон ӕххуыс куы фӕзындис, уӕд фылдӕр фермертӕ фӕзындысты ӕмӕ сӕ нысан цы уыди, фондз азмӕ ӕвдисын бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыцы фондз азы сӕрты чи ахызтис, уыдон ногӕй райстой грант кӕнӕ та дарддӕр кӕнынц уыцы куыст ӕви сӕм афтӕ фӕкӕсы? Чи ахызти, уыдонӕн афтӕ зӕгъӕнимӕ сӕ фылдӕр рдӕг нал райсы, стӕй нал баладзы. Ахӕмтӕ и мӕнӕ стыр бынат, хӕдзары хъуад йӕ бон скӕнын кӕмӕн баци. Мӕ уыдон кусынц ӕнӕ грант райсгӕ дӕр иу хатт райстон ӕмӕ дарддӕр кус. Бузныг. Бафс. Рахизфарсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсаримӕ фембӕлдыстӕм фермерон хӕдзарад Арты. Ам бирӕ азты кусы нӕ республикӕйы хуыздӕр ветеринартӕй иу Козаты Батрадз. Бирӕ хӕстӕ йӕм хауы, фосы зымӕгуат сӕм куыд ацыд, уый дӕр ын хорз зонгӕ у. Алцы нӕм уыди, нӕ фос ницы хъуаг баййӕфтой хосӕй, силосӕй, корм нӕхи иууылдӕр нӕхи. Афтӕмӕй зымӕгиуат ацыди Иттӕг хорз. Мӕнӕ рядон сты этот Монбелярдтӕ, французаг этот парод. Ӕмӕ сты отличный фос. Мӕнӕн ын дзы ныззади, мӕнӕ хӕй дыккаг задмӕ цӕуы, мӕ кӕны суткӕмӕ астымӕ ссӕдз литры, фарастымӕ ссӕдз литры. Это суточный удой. Мӕ хам уӕлӕмӕ сты иууылдӕр нӕ зайнаг фостӕ, нӕ сухостой, кӕй фӕзӕгъынц, уыдон иууылдӕр ам баст сты. Бирӕ хӕдзарӕдтӕ фос дарынц дзидзайӕн, сымах та ӕхсырӕн, нӕ? Махмӕ дзидзайӕн дӕр ис надкорме бычки, это дойное поголовье. 175 голов дойное поголовье. Фос. Ӕрмӕстдӕр мын ацы фосы мыггагӕй ӕви ма Алыхуызон фос дӕр нӕм ис, ис нӕм. Костромская, Красностепная, Ярославская, Белоголовая, бирӕ пъародтӕ нӕм и. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи Красностепной пъародӕй хуыздӕр нӕй. Зӕхмӕ не рцӕудзӕни уыцы пъародӕй. Батраз, мӕнӕ кӕсын фосмӕ ӕмӕ дзурын куы райдайыс, уӕд дӕм мын афтӕ лӕмбынӕг цыма фӕхъусын. Мӕ сӕм кса райсомӕй куы рцӕуын, уӕддӕр сӕм ӕрбацӕуын, мӕ сын фӕзӕгъын, уӕ райсомтӕ хорз. Мӕ мӕм иууылдӕр сӕ сӕртӕ сдарынц, мӕ мӕм фӕкӕсынц, дуарӕй куы рбакӕсын, уӕд. Уарзыс фосимӕ? Мӕнӕ цытӕ дзурыс, ӕз нӕ фосӕй вообще дӕр цард нӕ йӕд кӕнын, куыд уаид цардой. Мӕ кӕстӕрты дӕр ол фӕдзӕхсын, уарзут фос, фосӕй хуыздӕр ма цы и. Ныртӕккӕ ма цӕуы мӕнӕ нысан цыдтӕ цы лыввӕрынц, ома гакдӕрӕй схонӕн Ну да, да, да. Куыд цӕуы сымахмӕ хӕдзар? Мӕнӕ хи райдайдзыстӕм, тугисын райдайдзыстӕм, мах сӕ алы мӕйӕ мӕймӕ дӕр исследовать скӕнӕм на туберкулез, на бруцеллез, иууылдӕр низтӕ ӕмӕ сын уӕд сывӕрстӕм се ппӕтыл дӕр биркӕтӕ. Вӕййы афтӕ ма цавӕрдӕр низ сыл фӕхӕцы? Махмӕ инфекционный низтӕ вообще дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ кусӕм пъланмӕ гӕсгӕ, ис нӕм пълан на целый год ӕмӕ хосы обработкӕтӕ скӕнӕм, вакцинацитӕ скӕнӕм, ӕмӕ нӕм нӕй махмӕ хӕцгӕ низтӕ. Германы сӕрд куы рцӕуы нӕ, уӕд нӕм клещ чи уой куы фӕхӕца, уӕд тугниз, ӕмӕ уыдонӕн дӕр найӕм, сӕ уколтӕ сын кӕнӕм ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнӕм. Ӕнӕуи та сӕрдӕй-зымӕгӕй вӕййынц ам? Сӕрдӕй-зымӕгӕй вӕййынц ам, мидӕгӕй узӕдыгъд куы фӕвӕййынц, уӕд цӕттӕ ма ауадзӕм ӕмӕ та сӕ изӕр бауадзӕм ӕмӕ сӕ дуцы. Фос дӕр уарзы, ӕвӕццӕгӕн, фӕлмӕн ныхас. Конечно, уӕдӕ ма йӕм бацу лӕдзӕгимӕ, цымӕ дын цытӕ бакӕнид. Лӕгъз ӕрйӕдӕмкӕ ӕрсӕрфтытӕ Манюша, Манюша, зӕгъгӕ, ӕмӕ мыл сахуыр сты. Се ппӕт дӕр Манюшатӕ сты висы? Ну, ис дзы алкӕмӕн дӕр ис. Палка дӕр дзы, Симка дӕр дзы, алыхуызон нӕмттӕ цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ мах куы сласӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ карточкӕ, йӕ кличкӕ фыст вӕййы. Ам уӕм куы райгуырынц, уӕд та? Биркӕтӕ сыл сывӕры, ӕмӕ нӕм журналты фыст вӕййынц, йӕ мад цас кӕны хсыр, афтӕ федтӕ нӕм фыстой, йӕ пъаргъуыд цавӕр у, цал килойы куы райгуырди, уӕд цал килойы ӕрласта. Раст галы хуызӕн у нӕ. О, ай та у Костромская, адон сты мясомолочного направления. Ну, хсыр дӕр хорз кӕнынц, баксма сӕм сӕ исты стой. Чупты дӕр сын ис. О, мӕнӕ сырхӕд бабаста, мӕ нын фӕрынчынимӕ фӕхорз и. Фӕсӕсцыд нын, короче говоря. Ахӕм хабӕрттыл дӕр ууӕндыс? Не ууӕндын, фӕлӕ сывӕллӕтты бабастой мӕнӕ. Ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр уӕвгӕ ахуыр кӕнут кӕстӕр. Мах сӕ ӕрбакӕнӕм, нӕ сын мӕхӕдӕг фед кӕнын, куыд хӕринаг ын куыд ӕрывӕрын хъӕуы, хос сын фескъӕфынц, мӕхиуӕтты дӕр кӕнын зардӕм. Мӕ 5 азы цӕуы Артурик мын хуины, мӕ сын хос ӕрӕвӕры, кӕм сын цавӕры. Фосы зӕгъын уарзын хъӕуы. Фосы дохтыр куы нӕ уыдаис, уӕд цавӕр дӕсныйад райстаис? Вообще дӕр ницы дӕсныйад, фосы дӕсныйад. Мӕнӕ скотник, мӕнӕ сӕ бынтӕ сын хафтаин уыцы дӕсныйад. Манюша, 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 ӕртӕккӕ уын корм уыдзӕн, алцы уыдзӕни, бахӕрдзыстут. Ӕнӕуи та фосӕн ис характер кӕй хонынц ахӕм? Уӕдӕ, уӕдӕ алкӕмӕ дӕр подходгӕнын хъӕуы. Мӕнӕ ир, допустим, дуцынмӕ ирыл куы рбади дусӕг, уӕд ыл куы нӕ рсӕрфтӕ кӕнай, нӕ йӕ бауадздзӕн дуцын. Иннӕмӕ дӕр афтӕ дзурын хъӕуы, лӕгъстӕ сын хъӕуы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, у коровы молоко на языке. Хӕдзарады дуцынц сойджын ӕхсыр, ӕрвылбон дзы бацахсынц дыууын цыхты, сты цалдӕр хуызы. Иуӕн дзы йӕ уӕз у 2-3 килограммы. Ирон ӕхсӕнӕй кӕй пайда кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ сӕ цыхт цӕуы. Ӕрмӕстдӕр цыхтытӕ кӕнӕм мах. Цыхтытӕ сырх фӕхъӕуы арвитӕм, чи фаг у, уымӕн. Цыхты дӕр афтӕ. Агурӕг та ис, нӕ? Агурӕг нын ис, фӕндыг тынгдӕр нын цӕуы. Хӕдзарады уарзондӕр ран у ноггуырдты дарӕн бынат. Дохтыр Кудзаты Батрадз куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын ам ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Мӕнӕ ай у нӕ родильное отделение. Ам цыппар мӕйдзыдмӕ фӕвӕййынц нӕ родтӕ, стӕй цот перевод скӕнӕм общий группӕтӕм. Мӕ равзарӕм, ер сӕмӕттӕм гӕсгӕ хсыр цас кодта, мӕ сӕ скӕнӕм ремонтный молодняк. Ермӕнӕ хӕдоныл цӕуы уже цыппӕргай мӕйтӕ ӕмӕ сӕ манерттӕмӕ арвитдзыстӕм, ӕмӕ та ногтӕ ардӕм ӕрбацӕудзӕни ноггуырд родтӕ. Ме ам уыдзысты. Уым та сӕ этот снимает воспалительный процесс, допустим, меря легкие тетты сахъат кой, уӕд лампочкӕйы бынмӕ вӕййы ӕмӕ ультрафиолетовое облучение. Мӕн уый дӕр пайда у ноггуырд родӕн. Нерӕм ноггуырдтӕй, нӕ? Мӕнӕ хирсӕ ӕсхӕсдзыстӕм ӕмӕ сӕ бакӕндзыстӕм, мӕнӕ сын ныссыгъдӕг кодта сӕ бынӕтты, айдӕр перевод скӕндзыстӕм ӕмӕ ацы дыууӕ кълеткӕйы ноггуырд родтӕ уыдзысты. Айдӕр йӕ уыди слабый родмӕ ам лампочкӕйы бынмӕ сывӕрдтам. Нона дӕр сӕм кӕсы. Нона у тынг хорз кусӕг, афтӕ хорз сӕм зилы, сӕ бынтӕ сын сыгъдӕг дары. Мӕнӕ куыд сывӕллон, афтӕ сӕм зилы ацы родтӕм. Молодец. Ныр та ныхасы бар дӕттӕм Ӕлборты Алисӕйӕн. Хъуамӕ нын радзура хатгай хӕдзарон фосӕн сӕ лӕппынтӕ цы цымыдисаг тӕппытимӕ райгуырынц, уый тыххӕй. Бузныг, Лада. Ӕрдзы мидӕг фосы иу мыггагӕн арӕх вӕййы иу хуыз. Фӕлӕ хатгай се хсӕн фӕзынынц ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ бакастӕй адӕмы дисы бафтауынц. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн ахӕм ӕнахуыр цауты тыххӕй. 2002 ӕртыккӕгӕм азы Австралийы фермӕтӕй иуы райгуырд род ӕнахуыр нысанимӕ. Йӕ галиу фарсыл уыдис къӕм мидбылхудты хуызӕн. Йӕ хицӕуттӕ дис кодтой. Фермӕ рагӕй дарынц, фӕлӕ ахӕм къӕмимӕ род фыццаг хатт федтой. Фыццаг сӕм афтӕ фӕкаст, ӕмӕ родыл уыцы тъӕпп фермӕйы кусджытӕ сныв кодтой. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕнахуыр къӕмтӕ сты ӕрдзӕй рахӕсгӕ. Роды схуыдтой Хэппи, ӕмӕ уайтагъд фермӕйы хицӕуттӕн ӕмӕ йӕ кусджытӕн сси уарзон. Уымӕн ӕмӕ родмӕ куы бакӕсай, уӕд адӕймаг дӕр йӕ мидбылты бахуды. Уӕдӕ иннӕ ӕнахуыр нысанимӕ род та фӕзынд Пенсильванийы фермӕйы. Радтой йын Питтсбург Стиллерсы квотербекы ном Бен. Уымӕн ӕмӕ йӕ сӕрыл уыд къӕм нымӕц авдимӕ. Фермӕ кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй род у сабыр, никӕй батыхсын кӕны ӕнӕхъуаджы. 2015 азы Английы Норфолкы дӕр фӕзынд ӕнахуыр род. Йӕ сӕрыл та уыд гакк фарсты нысанимӕ. Йӕ кой уайтагъд ахъуыст ӕнӕхъӕн Английыл. Йӕ хицӕуттӕ ма йӕ хъазгӕмхасӕнты философ дӕр рахуыдтой. Уӕдӕ нӕхимӕ Ирыстоны дӕр ӕрӕджы фӕзынд тынг аив род. Йӕ сӕрыл ис зӕрдӕйы нысан, ӕвӕццӕгӕн ӕй адӕм дӕр уымӕн афтӕ бауарзтой. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Ладӕ, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Пайда кӕнут наукӕйы амынддзинӕдтӕй, фӕлӕ хатгай ӕрдзмӕ дӕр уӕ хъус дарут. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.